ding balang metung kekatamu, bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin yabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit a miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Para king second day Novena Mass nang Santa Catalina, pasalamat la ding mag-sponsor kambe da reng karelang pamilya. Mr. and Mrs. Sustino Macatuno, Mrs. Loretta Montemayor, Mr. and Mrs. Richard Mendoza, Mr. and Mrs. Clyde Langit, Mrs. Mirna Laksamana, Miss Elisea Sampang, Mrs. Rebecca Parungo, Mr. and Mrs. June Dizon, Mr. and Mrs. Joseph Galan, Mr. Berting and Liwayway Montemayor, Miss Yolanda Garcia, Mr. and Mrs. Ariel Janio, Mr. and Mrs. Eddie Guevara, Mrs. Irma Santos, Mrs. Marciana Martin, Mr. and Mrs. Arthur Sanchez, Mr. and Mrs. Danilo Macaranas, Mr. and Mrs. Alvin Manalang, Mr. and Mrs. Orlando Barin, Mr. and Mrs. Antonio Manalang, Mr. and Mrs. Eric Berrero, Mr. and Mrs. Arnold Manalang, Mr. and Mrs. Rodolfo Rivera, Mr. and Mrs. Henry Mendoza, Mr. and Mrs. Ryan Felipe, Mr. and Mrs. Jason Felipe, Mr. and Mrs. Paquito Felipe, Mr. and Mrs. Angelito Felipe, Mr. and Mrs. Artemio Reyes, Mr. and Mrs. Julius Dongalio, Mr. and Mrs. Laureano Lapira Sr., Mr. and Mrs. Romulo Cabudol, at Mr. and Mrs. Policarpio Garcia. King kalimang aldo nobena misa kang Kristong Ari, kapasalamatan ding mag-sponsor kambe da ring karelang pamilya, AMDC, Mr. and Mrs. Rodrigo Escarcha, Mr. and Mrs. Rodrigo Quiano, Marvin and Margie Wae, Gerald and Joy Manalo, Hazel Ann Dampil, Ofelia, Mirna and Carol Salvador, Amiel Garcia. Magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya, Mr. and Mrs. Ariel Garcia, para king pamiparangal kang Santa Catalina, Sofia Bless Garcia, Skyler Rain Ruiz. Para king birthday blessings da ri Monsignor Greg Canlas, Baby Lumanog, Eduardo Polintan, Evangeline Polintan, Catherine Joy Danan, Rufa Santos, Rebecca Parungo, Kenneth Trillana, at Chris Van Baluyot. Para king special intentions kambe da ring karelang pamilya, Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Chris and Mel Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcila, Priscilla Buan, Divina Cruz, Liway Abiado, Rosalina Cagulangan, Joy Escoto, Nicole Elena Nucom, para king board exam, Brila Hope Lugtu, Puring Gozum, Rosan Flores, Annabel Gonzalez, Victor Dionisio Jr., Ralph Lawrence Layog, Alvin Ace Ocampo, Norman Matias. Para king malaguang kapaldanan da ri Edgar Garcia, Glesilda Bernandez, Alex Vergara, Joan Mara Vitug, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nitz Sabado, Agustin Nelson Vitug, Ensing Kagiran, Francis Lizama and Bernie Lizama, Myla Cortez, Marlene Quitoriano, Mauro Vitug, Jenny Yumul, Mona Lisa Ginalon, Arvin John David, Kelvin Kiambao, Delina Tumbaga, Josefina Kiambao, Kian Joe Kiambao, Arlene Apaya, Sunny Canlas, Kim Jacobs, Alex Vergara, Alberto David, Arnel Aguiluz, Edna Austria. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meangu na bie, lalung-lalu na di Conrado Ruiz Senior, Zenaida Diaz, Chance Marie Merano, Bienvenido Limson, Emigdio Lingad, Wenceslao Paule Senior, Honorata Paule, Wenceslao Paule Junior, Violeta Martin, Ryan Carlotan, Dominador Gutierrez, Felipe Dizon, Rosby Paule Senior, Nilo Paule, Tanya Liego, Evelyn Lerit, Felix David, Rosario Mau, Marcelino Ricardo, Veronica Ricardo, Vicente Ricardo, Celso Guisande, Dominador Pantig Senior, Bienvenido Ducut Senior, para king kayang second death anniversary, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan kekatang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ikang mibata karing taung ginulut king kekang kasunduan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang pepakayap king bulag a sasalpantaya keka, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie sikan a lub karing sabik manaya kang Jesus, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, saupan me ing Nuan a Isabel ning Hungaria, para akilala na at aparangalan i Kristo karing kalulu ning yatu. Ipaintulut mung ding panalangin na saupan da kaming sumuyu karing kapatad mi, king oras ning pamangailangan at kaligaligan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, dimdam ke ing Ginu, a sinabi kanaku, "Isulat mu iti king anghel ning iglesia karin Sardis." Iti ya ing sasabian na nitang ating pitung espiritu ning Dios at ating pitung batuin. Balu ku ing daraptan mu, balu ku king isipan da king mabie ka, dapot king kamatutuanan mete ka. Inya migising ka, at ayusan mo ring bage makatagan keka, bayu la mibalausnan mate. Akakit ku king e la paganap ding bage depat mu king panimanman ning kanakung Dios. Uli nita, ganakan mu nung makananu mong tinggap ding aral a kekang dimdam. Tuparan mo reti at sisian mu ing kekang pamikasala. Nung e ka magbayu, datang kung anting mapanako king oras a e mu balu. Makanyan man, atin mapilan ken king Sardis a miningat malinis king karelang imalan. Inya maging kayabe ko reti king pamagimalan maputi, uling karapat-dapat la. Mipaimalanan lang maputi ring magtagumpe, at e ko ilako ring karelang lagyu king libru ning bie. Kilalanan ko king arapan nang Ibpa ku, at king arapan da ring anghel king kanaku la. Nung atin kang pamakiramdam, pakiramdaman mu ing sasabian ning Espiritu karing iglesia. Isulat mu iti king anghel ning iglesia karin Laodicea. Iti ya ing sasabian na nitang makilagyung Amen, ing tapat at tune saksi, ing penibatan ning sablang lelangan ning Dios. Balu ku ing depat mu, e ka marimla ni mapali. Sana marimla ka o kaya mapali. Uling maligamgam ka, isuka ra ka. Sasabian mu, mabandi ku at labis-labis king sablang bage. Dapot e mu balu king tutu kang lipit at makalunus. Kalulu ka, lubas at bulag. Inya yuyusuk ku keka ing sali kang dalise gintu kanaku, ban tune kang maging mabandi. Sali ka naman maputing imalan, ban mitakpan ing makarine mung kalubasan. At sali kang panulung mata, ban manakit ka. Sasabianan ku la at paparusan ding sablang kaluguran ku, inya pin magkapilit ka at sisian ing kasalanan mu. Lawan mu, makatalakad ku arapan ning pasbul at tutuktuk. Nung ing ninuman pakiramdaman na ing siwala ku at ibuklat ne ing pasbul, malaus ku king bale na at makiagum kung kasulu na. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ku ing magtagumpe. Nung makananung migtagumpe ku, at ngeni makalukluk siping ning Ibpa ku king keyang luklukan. Nung atin kang pakiramdam, pakiramdaman mu ing sasabian ning Espiritu karing iglesia. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ku ing magtagumpe. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ku ing magtagumpe. Ya itang taung alang atatsa king pamibie-bie na, itang darapat king katuliran, itang parating magsalitang katutuan, at e gagamit king dila na king kapanyiran. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ku ing magtagumpe. E gagawang makapanasakit king keyang kakaluguran, at e magsalitang kalaraman kenu pa man. Detang e mamintu king Dios e na la katulan, dapot detang king Dios mamintu at tatakut, ilang keyang igagalang. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ku ing magtagumpe. Itang e mambatubu king kualtang keyang paparam, at e measuhul laban karing taung alang kasalanan. Ing taung mabibie makanyan, matatag ya, at e maugun kapilan man. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ku ing magtagumpe. Parangalan taya ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ampanganan yeng kapasalamatan ning Dios a Ibpa, kapamilatan ning Ginung Jesus, at ing amanu ning Dios labis-labis sanang manatili karing pusu yu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Tinaglus ya at linabas i Jesus king Jerico. At ing metung a mabandi karin a pamuntuk ding talapanyingil buis, ing lagyu na Zaqueo. Pilit nang buring akit nung ninu i Jesus. Dapot pandak ya i Zaqueo, at e ne agyung batyawan uli na ning keraklan da ring tau. Inya migpamuna yang milayi at minukyat ya king metung a dutung a sikamoro, ban ing akit dumalan i Jesus karin. Pangaras nang Jesus king lugal a ita, tinalanga ya at ngana keya, "Zaqueo, kuldas kang malagwa, uling kailangan kung salangi ngeni king bale mu." Memalagwa yang kinuldas at matula neng tinggap i Jesus. Mibubulungan la ring sablang menakit king mepalyari, ngara. Makipagbisita ya king metung a palpikasala. Tinalakad ya i Zaqueo at ngana king Ginu, "Ing kapitna king pibandian ku, Ginu, ipamie ku karing pakakalulu. At nung sakaling atin kung pirait ninuman, isubli kung makatapat a ukdu keya." Nganang Jesus keya, "Ing kaligtasan dinatang ngeni king pibale-bale iti. Ing taung ini, lahi ne namang Abraham. Uling dinatang ya ing Anak ning Tau, ban panintunan na la at iligtas ding mebating." Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King Ebanghelyo nang San Mateo, ngana, manintun ka at manakit ka. Seek and you will find. King Ebanghelyo ngeni, meyangu king Ebanghelyo nang San Lucas. Lerawan na kekatamu, bista man e ne sinabing diretsahan. Nune lerawan ne kekatamu na manintun ka at mayakit ka. Imbes na manintun ka at manakit ka, kang San Lucas, manintun ka at mayakit ka. Ya pin ing pangayaliwa. Nung dimdam ye ing Ebanghelyung mebasa, ya pin i Zaqueo, no? Metung yang mabandi, dapot ing pibandian na menibatan king e makaustung paralan, uling metung yang tax collector. Tax collector ketang panaun a ita, considered lang public sinners. Uling kasebian la king kapamiraitnan, no? Balamu ngening panaun a iti, che, keng kang BIR, kasebian ka. Kadua, anti ning metung yang tax collector, makipag-obra ya karing king imperyo na ning Roma, a metung yang maragul a kataksilan laban king Israel. Itang anti kaniting kapanintunan. Uling susuportahan me ing imperyo na ning Roma a manalipit king balen Israel. Nya metung yang maragul a kataksilan at kalapastanganan ing makipag-obra ka king imperyo na ning Roma. At ya pin ini ing pangatau na misan a aldo dumalan i Jesus ketang lugal a ita. Dapot uling pandak ya, yang akit ne Jesus, panintunan ne i Jesus. Penintun ne i Jesus. So, neng uling pandak ya ne akit, ginawa yang paralan, no? Minukit ya ketang metung a dutung a sikamoro. Ing sycamore tree, e binang maragul a tanaman. Pero uling pandak ya, na agyu neng idala ning metung a sycamore tree. Ing milyari, no? Nung panintunan neng Jesus, Jesus mismu yang minunang menakit keya. Anya ketang sycamore tree, inaus neng Jesus at ngana, "Kuldas ka ken, at ngening aldong iti, makipamale ku keka." Penintun ne i Jesus, dapot i Jesus mismu ing menakit kaya, ha? Ing mekapanintun kaya, ha? At ya mismu ing linapit. I Jesus yang linapit. Anya ngana, "King pibale-bale mu ngening aldong iti, makipamale ku." Ding taung makapadurut, no? Uling balu dang public sinner ya i Zacchaeus. Kasi ketang panaun a ita, ulit-ulitan ku kekayu, king metung a Hudyu, bawal ing makisalamuha ka karing public sinners, karing kasebian a taung makasalanan. Ding public sinners a reni, actually, e la man milub king templo. Bawal ing lungub la king templo uli ning karelang kapanintunan. So, kaila, ila ring taung e katanggap-tanggap, na, ila ring ostracized, tana, me-ostracize la. Balamu yang e la katanggap-tanggap king templo. At e la katanggap-tanggap king komunidad da ring Israelita. At bawal ing makisalamuha ka karing anti kareting tau. Nung ali, midungisan ka, na, midungisan ka ketang karelang karinatan. At e ka milub mu naman king templo anggang e ka mag-undergo ritual cleansing. Nya bawal ing makisalamuha ka, lalung-lalu na bawal ing makipangan ka o lungub ka king pibale-bale. At tatandanan ye, itang metung a Roman soldier, na ing anak na, ay, Ing ipus na masakit ya. At pekisabi nang mayap kang Jesus, ing uluan ne. So, nganang Jesus, "Tara," ngana, "munta puntalan te, tara puntalan te." "Ay Ginu," ngana, "e ka karapat-dapat nganang lungub king kakung pibale-bale. Sabian mu mu, sabian mu namung kumayap ya at kumayap ya." Anya pin e ne buring paluban. E uling e ne buring paluban. Nune gagalang na itang karelang ing tradisyun da ding Hudyu. Iya metung yang pagano, metung yang pagano, ining Roman soldier. Anya, i Jesus e dapat makipamale ketang lugal nang ita, o tukuna, lungub ketang pibale-bale na, nung ali labag king batas da ring Hudyu. Nya, ginalang ne, "E ku karapat-dapat nganang lungub ka king kakung pibale-bale. Sabian mu namu ing kumayap ya, Ginu, mayap ing alipan ku." No? Metung ita karing magpatutu. So, ngeni, i Jesus mismu yang menagkat, "Makipamale ku keka." Nya pin ding tau ngan atyu karin, ding Hudyu, pagsisti re, makisalamuha ya, makipamale ya king metung a makasalanan, no? Nganang Jesus kanita, "Dinatang ya ing Anak ning Tau. Dinatang ya ing Anak ning Tau ban panintunan at iligtas ding mebating." Panintunan. Na? Panintunan. Seeking. Seeking. Ing Dios tamu, lerawan neng Jesus kening kabilyan a ini. Ing Dios tamu, Dios yang manintun kekatamu. Balu yu ding Dios da ring aliwang, ding minunang kikilalanan dang Dios ketang panaun a ita, o Dios da ring pagano, uling pagans la kanita. Ding Dios da ring pagano, ha, ilang lalapitan da, ilang panintunan da, ilang aruan da, ilang aruan da, ding karelang Dios, anya mag-offer la ngan alang patugut, pati tau i-offer da, ba da la mung pamayapan deng karelang Dios, deng Dios-Diosan da, ba lang manikwang pabor kareng karelang kikilalanan a Dios, ketang minunang panaun, no? Dapot ing Dios da ring Hudyu, Dios a tamung Kristiano, metung yang Dios yang manintun kekatamu. Yang manintun kekatamu. Kekatamung miwale kaya. Kekatamung mikasala. Kekatamung pepainggulut kaya. Yang manintun kekatamu. Anya retang parables, nung parables, parables of the lost coin, parables of the lost sheep, parable of the hidden treasure, no? Parable of the precious pearl, perlas. Deni yang lirawan na yang manintun kekatamu. Yang manintun. Lirawan na na metung yang mayap a pastul. Anting larawan na mayap a pastul, no? Ing tupang melili, e ne panayan muling dili na. Nune panintunan ne. Panintunan ne. At e ya patugut anggat e ne akit. Nung pengan de ring mangabangis a animal, ita mu mang tagan-tagan da. Ban munye patutu na at least ikit ne, balu na nanung milyari kaya. Nung mete ya, mete ya, importante, balu na nung nanung milyari. Makanyan ya kamasabal wari. Kalupa ne ning mayap a pastul, panintunan na katamu. Yang manintun kekatamu. Yang kakatuk karing pusu tamu. Yang kakatuk karing pusu tamu. Yang managkat kekatamu. Ing masakit, okay mu sana. Potang atupan na katamu, pakiramdaman taya at tukyan. Kalupa nang Zaqueo, no? Atupan ne i Zacchaeus. Atupan ne i Zacchaeus. At mekipamale ya kaya. Nang milyari? Uling i Jesus atupan ne i Zaqueo at linapit ya mismu kaya. Ing milyari, mekomberti ya i Zaqueo. Kapit na king pibandian ku, Ginu, ipamie ku karing pakakalulu. Nung atin kung pirait bayaranan keng makatapat a ukdu. Nya pin ngana nang Jesus kanita, ngening aldo ngeni, ing kaligtasan migari kaniting pibale-bale. No? So, ing Ginu yang manintun kekatamu, dapot sanang akit na katamu, e tanu asasias ding pusu tamu. Nya pin ngana ning Banal a Kasulatan, na, potang damdaman yu ing kayang siwala, e yu sana sasias ing pusu yu. At keni king mumunang pamamasa nung dimdam yeng miamasamas na, nanung sasabian na, lawan mu, makatalakad ku arapan ning pasbul at tutuktuk. Nung ing ninuman pakiramdaman ne ing siwala ku, ibuklat ne ing pasbul. Malaus ku king bale na, at makiyapun kung kasulu na. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ku ing magtagumpe, nung makananung migtagumpe ku, at ngeni makalukluk siping nang Ibpa kung king kayang luklukan. No? So, balamu papasyag na kekatamu nining libru ning Kapahayagan na i Jesus, ing Dios, e patugut kakatuk. Yang kakatuk kekatamu. Kakatuk king pasbul ning pusu tamu. E patugut, no? Atyu kekatamu nung buklatanan taya. At asahan nang buklatanan taya. At potang buklatanan taya, makipamale ya at makisulu kekatamu. Yang manapag king pamangan, ban makisulu tamu keya. Nung makananung ya, meging tapat ya kang Ibpa na, at meging kasulu neng Ibpa na. Makanyan mu naman itamu, akasulu taya. Uling ining larawan ning pamakisulu king pamangan, metung yang tanda ning pamakisanmetung. Makisanmetung tamu king Ginu. Yang asahan na kekatamu. Anya, nung datang ing panaun, nung malili tamu man king kekatang pamaglakbe, ali rawa nang Zaqueo, no? Itang kayang pangapandak na shortness, na lalarawan na ing shortness na ning bie tamu bilang makasalanan. Bilang ing dakal tang kakulangan, king dakal tang kakulangan, e tamu migaganaka. E tamu migaganaka. Mamuklat tamu mung pasbul. Na, busal ning dakal tang kakulangan, makipamale ya pa murin ing Ginu kekatamu. Makipamale ya. At itamu ring panintunan na. Itamung mewala, itamung melili, itamung mikasala, itamung panintunan na. At sana potang akit na katamu, e tala sasias ding pusu tamu. Nune makiramdam tamu, at kalupa nang Zaqueus, na panamdaman tamu ing pangayatsu na. Uling panamdaman tamu ing pangayatsu na, bisa ta te bisa, mibayu ya ing pangatau tamu. Mibayu ya ing pangatau tamu. Kapitna king pibandian ku, Ginu, ipamie ku karing pakakalulu. At nung atin kung pirait, apat a ukdung, bayaranan ku la. Tanda na ning kayang pamanisi at pamagbalik lub king Ginu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Ing karaniwan lalakwan na sigla ing bie, gagawan makaba ing oras, makapagal ing obra, at marimla ing pamakiabe. Aduan ta king Dios ing saupan na katamung lumaban kaniting makasindak a kasalang. Nga tamung manalangin. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Para karing obispo at pari, kapilan man sana e ra gagampanan ing karelang banal a katungkulan king bilisan at keyalan sigla, anti waring ban milabas mu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sang sabik sumuyu. Para karing talaturu, kapilan man sana e la sasawang mumulit karing bage tuturu ra, uling ing pamiyulit maragul neng dake ning edukasyun. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sang sabik sumuyu. Para karing relihiyoso, a para karela meging karaniwan na mu ing dapat da. Iwaksi ra sa iti, migising la, bayu ya datang ing Ginu anting metung a mapanako, ban dalawan na la. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Para kekatamu ngan, nanu man ing daraptan tamu, parati ta sanang daraptan iti para at kambe ning Ginung Jesus, parating ating kamalayan king keyang alang likat at malugud a pangayatsu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Ginung Jesus, kapilan man e ka menabu king karaniwan, nune tiparan mu king lubus a kapagkaganapan ing sabla mung katungkulan, pauli ning maglapo mung lugud. Katmuan mu ke king lugud mu, ban atukian mi ing bakas mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. King gamat mi dala mi, ayni ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu santuan mi, king gamat mi dala mi, ayni ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu santuan mi. Ibpa ning Dios, matang sikluban da la king kekang kayapan, dika mi tinape, ampang mi keka tinape, ampang ning kabanat pipagalan ning tau, para kekami maging tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka ning Dios, matang sikluban da la king kekang kayapan, dika mi ngalak, ampang mi keka, alak ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ya sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu ring ain ning kekang balayan, ika sanang magmasusi king lugud ning kekang Anak, atukian mu naman ing alimbawa ning kekang banal, at sumulung kami king lugud mi keka at king metung at metung. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ibabayu me ing Santa Iglesia king balang panaun, kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan, babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyagan da kami kapamilatan ning bie rang bayani, at sasaupan kapamilatan ding alang likas dang panalangin, ban maging mabie keng tanda ning magligtas mung upaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilut mi ing kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ning nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, Santa Isabel ning Hungary a kekaming pagmasusian, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. Amen. King kapamilatan na at kambe na at kaya, O Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitima mu kami parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan ming panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan me ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at misan metungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yagpang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Dios, o kakung Talapagligtas, o kakung Dios, tune ra kang panintunan, mabilug kung pangatau mau ya keka, kaladua ku pagnasan da ka. Mengaring malang ing gabun kakau keka, ing kaladua ku mau ya keka, o kakung Dios, o kakung Talapagligtas, ing kaladua ku mau ya keka, o kakung Dios, o kakung Talapagligtas, o kakung Dios, tune ra kang panintunan, mabilug kung pangatau adua ku pagnasan da ka. Mengaring malang ing gabun kakau keka, ing kaladua ku mauya keka, o kakung Dios, o kakung Talapagligtas. Ing kaladua ku mauya keka, o kakung Dios, o kakung Talapagligtas. Ing kaladua ku mauya keka, o kakung Dios, o kakung Talapagligtas. Ing kaladua ku mauya keka, o kakung Dios, o kakung Talapagligtas. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, ike sanang mipasiknangan kapamilatan da reting misteryu. Atukian mi sana ing alimbawa nang Santa Isabel a sinambang mitmung lugud keka at makabuklat a palad sinuyu king kekang balayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para karing miangu bie. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie at karing mete. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese me ing pamilya mi kaniting lugud mu, at ing lugud mung alang kamatayan, ya ing tayid mi karing kapatad ming miangu bie. Pasalamatan da ka king aldo a iti para karing sablang miangu bie ming pengari, kapatad, kamag-anak, at sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin ming king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya para karing miangu bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpang atsu banua. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Dios Anak a mengabus king yatu. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Dios Espiritu Santo. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Santa Trinidad, metung a Dios. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Santa Maria. Ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel. Ipanalangin yu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin yu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Juan. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. Santa Lucia. Ipanalangin mu la. Santa Barbara. Ipanalangin mu la. Santa Catalina. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. Santa Teresita. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta. Ipanalangin mu la. San Agustin. Ipanalangin mu la. Santa Monica. Ipanalangin mu la. San Nicolas. Ipanalangin mu la. Santo Tomas. Ipanalangin mu la. San Matias. Ipanalangin mu la. Santo Domingo. Ipanalangin mu la. San Juan de Sahagun. Ipanalangin mu la. San Padre Pio. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios. Ipanalangin yu la. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang hustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsyensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para. Ikabus mu la, O Ginu. King aping e matatda. Ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut. Ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumu-yumuan mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasa mu at pangapaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pangasubling mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung ligaya king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Banal a Espiritung pigkalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung ligaya king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung alang anggang kapaynawan. Dinan mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang kapupusan. Manatili la sana king kapayapan. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, nung ngeni damdaman tamu ing kayang siwala, e tala sana sasias ding pusu tamu. Salamat king Dios.